Сора къалгъан энди ол казарманы ичинде адамла уа чын, андан чын, мындан энди чегемлиле, къарасайлыла, олай, былайла болурла, аланы кёрмедик. Сора энди къалай болабыз, не болабыз дей, сора аланы да жазалла алайда, ишге жарагъанланы, энди алай ишге жарамай уже хазыр адамла. Сора бири айтды, энди сабийлени да ненча жыллыкъ болгъанларын да сордула. Сабийледен индирисни ФЗУ-гъа делле. Мени да ФЗУ-гъа делле. Мен айтдым, мен ФЗУ-гъа барлыкъ тюйюлме. ФЗУ-да не зат этилликди дедим да, окъугъан этерикдиле, столяргъа юйретирикдиле делле. Мен ФЗУ-гъа бармайма, мен семейный адамма дедим. Къайда семьянг деди. Сора къарындашларын кёргюздюм, ма бу мени баш иемди дедим. Ётюрюк айтма деди, ётюрюк айтмайма дедим. Сора Амматны да, Ахматны да, Зухраны да, Ханшинни да, мени гитче къайын къызымны да, Юсюпню да, аланы барын да, Дагийни да, Рахиматны жазмагъан эдиле. Аланы барын да шахтёрлагъа жаздыла, шахтада ишлерге. Жаздыла да кетдиле да, сора энди биягъы кечге азыкъ этерге тяги болсун, бадан болсун, барса, энди къалай аш этейик, мында къалай азыкъ этилген болур деп, биягъы детсад къатынны чакъыралла да, сора айтады: «Не азыкъ этерге сюесиз, не зат этериксиз, не затыгъыз барды?» — дейди да. «Этибиз барды», — дейди. «Этни биширирге болады, ма бу занында бакка», — дейди да, бир барды. Бир занында шорпа этген немеси, дагъыда бир барды. Ол печени, бек уллу печ. Сора андан экинчи кюн келелле, давай ФЗУ-гъа дейле да. Мен барлыкъ тюйюлме ФЗУ-гъа дедим. Мени 16 жылым болады. Мен къайры барама ФЗУ-гъа десем, андагъыла да бир къалмай ангылайла деди. Угъай, мен бармайма дедим, мен ФЗУ-гъа барлыкъ тюйюлме. Сора не зат ишлериксе деди да, не зат иш берсенг да ишлерикме дедим. Топуракъ илерге жарарыкъмыса деди. Не жарарыкъма дейме да. Сора мени топуракъ илерге элтдиле. Элтселе, тёртеу башына ачхан уллу машок, аны башына элекни салып, сора анга экеу-ючеу болуп, топуракъ къуялла, топуракъ бир бурхусу бир занына тамаргъа жарамагъан. Ценный зат болур эди, машокну аузун ачып анга илейле. Сора машокну аузунда тигериксе дейле. Сора жазгъан этериксе дейле. Ненча кило болгъанын, ненча машок болгъанын деди. Сора бири айтды, оруслу, она, наверное, не может писать, деди манга. Сора мен ол заманда бир зат этмедим. Мен бир затха да зарар адам болмаз эди, деди да бири. Къууандым, сора ол айтхандан сора, энди бар юйге деп айтырыкъ болду дедим да. Сора келтирдиле юйге, келтирдиле да, мен келгенде, аппа ишден келип тура эди да, сора я комендант келди. Муну ФЗУ-гъа элтирикбиз деди. Угъай, ол мени юйдегимди. Ол барлыкъ тюйюлдю ФЗУ-гъа деди. Да сора къалай, не зат ишлериксиз деди. Кесими биргеме ишлер деди. Не зат ишлериксе анда деди. Анда ол къыйын жумушда, энди ол шахтада кёмюр алтдырады, наволок больше ишде, алтдыргъан этеди кёмюрню. Сора да грузчик болур деди. Эталлыкъ тюйюлдю грузчикликни деди, урушду. Сора ол, неме, комендантха айтды, не болса да кесими биргеме болур деди. Сора бардыкъ, шахтагъа бардыкъ да, барсакъ, тюбюне тюшдюк. 400 метр тюбюне тюшдюк да, кёргюздюле анда вагоннга къалай зюклениенин да, кёмюрню къалай атылгъанын да. Да тюбюнде да биз узакъ баргъан эдик. Сора анда иги къатын ишлей турады лебёдкада. Ишлей турады да, сора мында ишлетирикмисиз деп сорду. Да, деди адам. Сора, токъ, къалай ишлерик, деди. Сора мен да ёре сюелип турама, кёргюзтдю. Ма былай этериксе, ма былай этериксе, ма былай этериксе деп кёргюзтеди. Къоркъама. Бир сутка мен юйге къайтмадым, бир сутка аны бла анда турдум. Кёргюзтдю. Только рубильникни былай къабыргъагъа урсанг. Сора терк окъуна юйрендим мен, лебёдчик болуп ишлеп тебиредим. Ишлеп тебиредим да, бир суткагъа 15 вагон, 3 тонналыкъ кёмюрден 15 вагон бир суткагъа чыгъарырса дедиле, лебёдка бла. Ол а бир къыйын зумуш, бир ауур зумуш. Сора Байсыланы Исхакъ да бир нёгерим, дагъыда Къырым деп да бир зашчыкъ. Малика деп да эгеччиги, ала плитада ишлегенле. Стерликаны, плитканы араса, бери аса тургъан аллай бирле. Ала бла лебёдча болдум да ишледим. Ишледим да, сора да юйрендим, уже келе-кете турдукъ да, сора шахтёр болдум. 3 джыл бла 7 ай бла 19 кюн шахтада ишледим. Сора декретге чыкъдым. Чыкъдым да, башында КЛЕК-де ишледим. Сора аны бла ол сабий да алай тургъанлай, дагъыда КЛЕК-ге келип, сменамы ишлеп, къайын къызымы сабийин зуккатеге келтирип турду. Да алай бла сора зашай турдукъ. 13 джыл ишледи шахтада. Десятник болду, бригадир болду, ишледи, бошады 13 джылны. Сора кетерге башлагъанда уа, берге унамай, расчёт берге унамай, къыйналла бек, кючден-мутдан, хапсыгъы бизде зюкленип тургъанлай, кючден-мутдан сындырдыла. Да сора эшелонлагъа бери кетдик да, миндик да келдик. Оны 11 кюнмю келдик? 11 кюн келген болур эдик. Ма ол. Сора энди анда адашып тюшгенле, энди менде не башхасы бар, адашып атаман, анамдан адашып. Билмейме, къайда болгъанларын да билмейме. Письмо да зокъду, ёзге да зокъду. Кюнлени биринде Сарыбашланы Марат алып келди бир письмо. Ишден келгенимде алып келсе, письмода ананг ёлдю деп алай жазылып. 2 айдан сора Алматада. Алматада ананг ёлдю деп алай. Сора кёчгенде анам бла атам, сора 12 джыллыкъ эгеччигим, къарындашымы адашы болду, адашып тюшгенде. Сора, андан сора Алматада ол ёлдю дейле да жазалла, бу ёлдю дейле да жазалла, ха, Махмут да 1 джыл тургъанда ауруп, къарындашым артдан келгенди, эгеччигим да Махмут къалайын больницагъа бара-келе тургъан болур, огъесе баралгъан да этмей, билмейме. Сора мен къайгъысыз юйге барама дейме да, бек интересно айтайым. Къайгъысыз юйге барама дейме да, отпуск алабыз шахтадан, 15 кюннге барама да мен да. 15 кюн джюрюдюк. Ол немеге, вокзалгъа билет алабыз деп. Бир киши, военный киши, армиядан къайтхан адам. Мен сизге билет алып бердим, дейди да, хар кюнден келебиз, сакълайбыз ол кишини, сакълайбыз, сакълайбыз. Алмады, бермеди, ётюрюк айтып, олтухабызны да ашатды да къойду. Сора къайтдыкъ артха, отпуска таусулгъандан сора не этерик эдик? Да келдик да, сора зашай турабыз да алай. Сора мени къайын къызым бек зигит адам эди. Кёчген кюн атасыны къабырындан, шыйых къабырдан барып топуракъ алып келеди да, ол топуракъны асырап туруп, туугъан сабийни да башына салыргъа кюреше, ауругъанны башына салыргъа кюрешелле. Аны къайтханыбыздан сора элтип зерине къуйду. Тёкмеген эк, тутуп тургъан эк. Сора энди уже эркинлик чыкъгъан кюн, эркинлик чыкъгъан кюн, 55-чи зыл мен Алматагъа барыргъа тюшдюм. Юч сабий бла барыргъа тюшдюм, тёртюнчю кесим. Уллу заш бла, Роза бла, Халимат бла бардым. Барсам, къарындашымы билеги заралы болуп, келдиле мени аллыма. Къарындашым кирпичный заводдан кенгде тура эди, келдиле да, сора бардыкъ юйюне, 8 километр кирпичный заводдан узакъда. Да бардыкъ да, барсакъ, ана зокъ, ата зокъ. Кёрмедим бирин да. Къабырларына къайтды, алгъа къабырына къайтдым, анамы да, атамы да. Кёрдюм къабырларын да. Сора алай-былай келдик, кёчдюк да келдик да. Зашап тебиредик. Зашап тебирегенде да мында да мен туура Хабылалы къыз эм, мени баргъан элиме Сауту эди. Ол эки элден да адамла бир-бирибизни, Тюркюстандан келген да болсун, Тогъайдан келген да болсун, Къурукъаядан келген да болсун, бир-бирибизни да таныргъа кюрешип, къучакъларгъа кюрешип, алай амалсыз болуп зашап тебиредик. Къырылгъан элни хунасын басаргъа да, ётерге да къоркъаса, зеринден ётерге да къоркъаса. Мен да ол элден болмагъаннга кишини таныгъаным да болмай. Алай. Да сора, зашап тебирегенден сора, сора энди мында уа кёчгюнчю болуннган затын айтамамы?